Ég held uppáhaldskennar minn er örugglega Bjöggi. Hann gerir alveg killer glærur. Ég rannsakaði það mjög mikið hvort ég ætti að fara í HR eða eitthvað annað og mér bara leist miklu betur á HR. Miklu betri tengsli við atvinnulífið, miklu meiri nánd við kennarana. Ekki vera feiminn, það eru allir sem eru nýjir sem eru að leita á einhverjum til þess að hanga með og vera með. Já. Og yfirlega það var eina sem tek þarf eða bara eitt lítið hæ. Jókaherbyggi. Já, jókaherbyggi, slökunherbyggi. Hægt að sofna þar. Já. Svo er líka mjög duglegaðari að fá okkur að borða það í snarl á milli lærdómstana. Já, það er eiginlega málið sem er út í hoppinu.